Laringitis espasmódica o pseudocruz nocturno. Es similar a las laringitis virales y constituye la forma más común del CRUC, causado por edema de la subglotis en la que no puede haber una infección directa viral. Se plantea que una infección previa por el virus sienta las bases para una reacción de hipersensibilidad a una exposición posterior a este. En pacientes también se considera importante algunos factores alérgicos y psicológicos. Es más frecuente en niños de 1 a 3 años de edad del sexo masculino, con una predisposición familiar del 15% de los pacientes. El cuadro clínico comienza bruscamente en la noche, cuando el niño duerme. Puede estar precedido por una infección respiratoria alta días anteriores. Es un niño que se acuesta aparentemente bien, sin fiebre, y despierta con una tos, ronquera, respiración ruidosa, muy ansioso, sudoroso y pálido. A la auscultación solo aparece el estridor inspiratorio. El paciente mejora durante el día, pero mantiene la tos perruna, como literal de perrito, de forma ligera, y su ronquera. Este cuadro se puede repetir dentro de 2 a 3 noches seguidas, con tendencia a recurrir en otras ocasiones. La evolución por lo general es favorable y no necesita de ingreso hospitalario, pero si puede aumentar con los días el cuadro y presentar cianosis intermitente, habría que ingresar al paciente. Se plantea que el tratamiento con antihistamínicos H1 pueden ayudar favorablemente y con nebulizaciones. Está contraindicado usar medicamentos que paren la tos. Pendiente por allí, aquellos pacientes que les encanta dar Ambroxol a sus niños sin prescripción médica.